Balingan ayam ato mani tiak di pipi katiko manarimo kaba angin urangan den cinto den sanjuang di dado lah mangabe bungo lain rasonyo dak percaya kabar dan karimo dan cubo basi kanan sabalum basuo tapi rasoluko nan jo ayamato jadi satu malie buktinya payuan pun yang jo carano di tanah alek nanti bo manangi dan caya udah baduo dudua nan di palaminan bahagia cando bidua oleh dihang megalombang guruah nan jopatui tarasanya toba dendang kamagaden tau luko dalam dado batin den marakia ulah cinta jadi sengsara. Rasonyo ndak percaya kabar dan tarimo dan coba basi tanah sabalum basuo tapi rasoluko nan jo ayamato jadi satu malie buktinya yang jo carano di tanah alek nanti bo manangi dan caya udah baduo dudua ngan di palaminan bahagia cando bidua oleh
Ah,